laupäeva hommikune Kuku raadio hommikuprogramm läheb eetrisse siit Folgi alalt ja Liis Laidmets, Margus Aav on saatejuhtidena, aga meil on kaks külalist ilmunud laua taha, Hedvig Hanson ja Justin Petrone. Tere hommikust! Tere! Hommik! Hedvigit võiks muidugi ka seostada Folgil laulmisega, esinemisega, aga seda sa siiski ei tee sel aastal. Ja, või ei. Üldse? Ei, sel aastal ma ikka laulan üldiselt. Aga mitte Folgil? Aga mitte Folgil. Kusjuures ma ei ole juhtunud ja Folgil esinema. See pärast, et sinna peab taotluse esitama. Mul on nende taotluste esitlemisega mingi jama. Et sa tahad nagu konkursi korras ikkagi, et läbida konkurs. Ei, see on nüüd nali, aga tegelikult mul just lõppes minu oma tuur Elus elu mere ääres. Nii et nüüd ma puhkan. Kõigest muusikast ka vahelduseks on hea kõrvad tühjaks lasta. Aga kas niimoodi tänava muusikuna ei ole tekinud väikest tahtmist? Noh, proovida lihtsalt, et mis saab siin? Vist ei ole sellist tahtmist tekinud, aga võibolla veel tekib. Ei saa öelda, et mitte kunagi ei peaks tekima. Siin olete te hoopis raamatuga seoses, mõlemad siis oma raamatuga, teil ühist raamatuga. Veel ei ole ühist raamat. Nimelt kirjastus Petrone Print teeb pühapäeval mitme raamatuesitlusega, kolme raamatuesitlus. Hedvig Hanson kirju Mandrilt, Justin Petrone kirju Eestist ja kontra Minu Läti. Niisugune kombinatsioon on. No, rääkige nendest raamatutest siis. Kirju Mandrilt, see tähendab seda, et sa saadad Mandrilt kirju kellelegi siis kusagil saare peal. Just, no Kuku raadio kuulajad võivad isegi teada sellest üht-teist, sest minule endalegi üllatuseks sel nädalal Kuku raadios loeti ette katkendeid sellest raamatust ja tõepoolest, kui sõber mulle seda ütles, siis ma ei uskunud teda, ma arvan, et ta teeb nalja. Ja ma ei uskunud teda enne, kui ma vaatasin kavast, et tõepoolest nii on. Nähtavasti on kirjastuse inimesed kõik puhkamas või Folgil ja nad unustasid mulle teatada, et selline asja on. Aga kui ma siis kuulasin, siis see oli huvitav kogemus, kuidas isiklik tekst hakkab elama oma elu ja läbi teise siis nais hääle tuleb see eetrisse kõigile järsku kuuldavaks, et see oli väga põnev kogemus ja tegelikult meeldiv kogemus. Et see naishääl sobis ka see sobis, seda esitama? Tõesti, see babin on alati, kui keegi teine hakkab sinu asju esitama, et oota, mis moodi. Aga väga kena oli kuulda. Need inimesed, kes on seda raamatut kas siis kuulanud neid lõike või on seda ka saanud juba lugeda, need ilmselt esitavad sulle küsimuse, Hedvig, kellele sa kirjutad? Ja. Esimene küsimus tuli ära, ma arvasin küll, et see tuleb. Ma kirjutan ühele loomingulisele mehele, kes elab kusagil saarel. Aga noh, ta nimi võib olla mis iganes, Jüri või Tõnu või Jaak või Juhan. Tõnu. Justin arvab, et see on Tõnu. Ja see saar võib ka olla. No ütle, Justin, mis saar see võiks olla, kuhu ma kirjutan. Eestis mõni saar, väiksem. Mingi laid kus? Laid näiteks, Manilaid. Manilaid. Tõnu Manilaiul näiteks. Ma arvan, see on. Et tegelikult... Jah, kui ma kirjutama hakkasin, siis ma mõtlesin, et ma ei tahaks kirjutada lihtsalt kirju päeviku vormis, umbisikuliselt, vaid ikkagi peaks olema adressaat. Siis oleks minu jaoks seda pinget rohkem ja mõtlesin, et no pinget on ikkagi alati naise mehe suhetes, eks ju. Ja siis ma pean ütlema, kas siis kahjuks või õnneks, et see ei ole nüüd armastuskirjade raamat sugugi, vaid põhiline on ikkagi need minu tundmused, aga ma siis jagan seda teise loomingulise inimesega. Ja kui seal õhus on natuke romantik, siis ma arvan, et see on ainult hea. No natuke nad ikka armastuskirjade moodi on. No mitte ülevoolavad. Ja mitte selles mõttes, et ei välja. Ja niimoodi tagasihoidlikult, tagasihoitult. Aga see on väga eestilik. Väga eestilik, jah. Et meie armastuskirjad ongi sellised, jah. Jaa, väga nagu kuiv, aga samal ajal sügav. No, tea, ajakirjanikuna ma ei saa jätta küsimata ikkagi, et kas see on ta nimi siis, mis ta on, et on ta päriselt olemas? Mina ei tea, kas üldse, mis on päris või mis on tegelikus. Et kui me mõtleme teisest inimesest, siis kas ta ongi tegelikult selline, nagu me mõtleme? Või see on ka välja mõeldis? See suures osas ju tihti peale, kui inimest veel ei tunta, kui see suhe on veel põnev, siis see suures osas võib olla on meele pettus, aga see on magus pettus. Nii et ma ei tea, milline ta on või kas ta on. Ta on mingil kujul olemas, mul on olnud prototüüpe. Aga puhta kujulisel on ta selline, kindlasti ole nagu mina ette kujutan, et see on lihtsalt eluseadus. Räägime siis sellest teisest raamatust ka. Kirju Eestist. Tutvustus ütleb, et see võtab kokku kohtumised inimesega, keda sa 15 aasta jooksul oled kohanud. No ma arvan, et sa oled kohanud kõvasti rohkem inimesi, kui siin raamatus on. Jaa.
Mille järgi sa need kohtumise lood raamatusse valisid siis välja? Ei. mul on saladus. Saladus on, et mul ei olnud üldse plaan käes nagu mingi teadlane. Aga tegelikult teadlane ongi raamatus Andres Metspalu. Et see oli võimalus kirjutada nendest inimestest, kes ei mahtunud, ma ei tea, mingi minu Eesti raamatusse, sest minu formaat on nii, et inimene kirjutab endast. Aga see oli võimalus kirjutada nagu teistest inimestest. Ja seal on igasugused kontekstid. Kohtusin kogemata Jan Kaplinskiga supermarketis, Rimis üks kord Selver ja siis kirjutan sellest, nagu, kuidas see on. Sest et Kaplinski on sukene luuletaja ja sa mõtled, et sa kohtud teemaga kuskil on teie metsas ja ta kirjutab mingi luuletusi, aga tegelikult meie kohtame kuskil Rimis ja või Selveris ja ostame paprikat ja koos. Või Metspalust kirjutasin. Lihtsalt valisin mõne inimesed ja kirjutasin nendest ja see ei olnud nagu, mul ei olnud list. Lihtsalt tuli pähe. No ega inimestega ei saagi kohtuda mingi nimekirja järgi ju. Inimestega sa kohtudki spontaanselt. Need lihtsalt tulevad sinu ellu ja Kaplinski on sukene vaim, kes ilmub kuskil supermarketis ja minuga. Alati seal. Ja läheb siis oma metsa tagasi. No mina näiteks... Jaa, teema lähebki metsa tagasi. See on... Ta on nagu sukene linn, kes inimesed tihti ei näe, aga ainult mina, kui mina lähen supermarketisse. Mina näiteks kohtusin eile hommikul täiesti spontaanselt Viljandis Rimi supermarketis Tarmo Loodusega. No näe. Oli ka täiesti spontaanne kohtumine. Teed sa sellest ka raamatu? Vaat seda ma ei oska öelda. Esialgu mul sellist plaani ei ole, aga no see kohtumine on ju alles. Ma võin ju selle kunagi raamatusse panna, kes seda teha. Kas sa ennist arvasid, et sa võiksid Loodusega kohtuda Loodusest pigem? No jah, mul ei ole nagu eelarvamusi, kus inimestega kohtuda. Inimestega võib kohtuda igal pool. Just. Ja aga seal on ka, ei ole lihtsalt inimestest või ka, no Eestist. Igasugused külad ja linnad ja isegi Kuutsamäe on seal raamatus. Miks sa seal käisid? Suusatamas. Kindlasti. Ja mõtlesin, miks mitte, et Kuutsamäe on äge koht ja miks mitte kirjutada peetükki Kuutsamäest. Ja siis tuli idee meelde, et mis juhtus seal Kuutsamäe, mis oli huvitav ja siis peetük oli sündinud. Mul on selline tunne, et sa käid Eestis rohkem ringi kui eestlased ise. Jaa, see on tõde, jah. Inimesed helistavad mulle, et me oleme Obinitsas ja eelmine kord, kui Obinitsas olime, oli 20 aastat tagasi või midagi. Mõtlesin, et kuidas on võimalik, aga neil on oma elurütmid ja ei lähe sinna. No ja ma pean ka jakama, et näiteks mul on peatükk Narve Jõesuust ja mina olen Eestiga olnud seatud juba peaaegu 15 aastat ja käisin seal üks kord Narvas ja Narve Jõesuus. Sa oled isegi minust ees, mina ei ole kummaski käinud. Tõesti? Ei ole, jah. Ja miks mitte? Ei, tõesti, miks mitte? Minu ema on, meil on tegelikult Narvas sugulasi ka ja minu ema käis omal ajal Narva Jõesuus seal sanatooriumis ikka väga kõvasti ja ta oli nagu väga selle austaja. Aga mina ei ole tõesti sattunud. Ja kõige idapoolsem koht vist, kus ma olen sattunud oma elus, on Kohtla-Järve. Okei. Ma kardan, et sellised eestlasi on palju tegelikult. Võibolla see raamat annab inspiratsioon, et teised inimesed hakkavad mõtlema, et miks mitte minna Vormsi saarele või Kutsumäele või Narve Jõesu. Aga see kehti puidu teistpidi ka, et ega sealt idapoolt see lääne poole ka eelt ei tulda. Nii et ma ei tea, miks me oleme selliseks muutunud. Kuidas sinul on nüüd selle liikumisega? Mina olen Narva Jõesus käinud. Ja väga põnev koht, et täitsa teine Eestimaa. Et väga... kirevaid asju näed seal, et väga erinevad, näiteks kas või majad, eks? Ja seal võib olla selline palee püsti pandud sammastega ja puha, mis on tegelikult elumaja. Ja siis kirik, väike puukirik, mis on palju väiksem kui see üks elumaja on näiteks. Yeah. Et väga selliseid huvitavaid momente leiab sealt. Teine maitse on õhus. Mis sinu raamatusse hetik veel puutub, siis ma lugesin seda ja minu mõelest see on äärmiselt naiselik raamat. Mitte sellepärast, et seal oleks mingid naiste teemad või kuidagi niimoodi. Ja mitte naistekas, aga naiselik. See on väga oluline vahe. Naiselik selles mõttes, et... Ma olen juba armanud selle raamatusse. Sina oled lugenud seda? Jah, no vaata.
Väliselt. Et pilt on nii ilus. Mitte ainult pilt, või see terve tunne. Et kas sulle endale ka tundub, et naised lihtsalt nagu lähenevad teatud teemadele teistmoodi või noh, kui mehed erinevalt? No mina ütlen kohe nii, miski üle mustvalge. See ei ole nii, et naised on ühesugused ja mehed on teistsugused täiesti. Et nii palju kui on erinevaid inimesi, nii palju ongi erinevaid tunnetusi. Et selles suhtes ma ei saa öelda, et naised on nüüd kõik ühe selle vitsaga löödud, nii-öelda heas ja halvas. Aga ma usun jah, et nii nagu minu muusikagi kõnetab eelkõige küpse seas naisterahvaid, nii ma usun, et ka kirjutatu. Mm. Küpse seas naisterahvaid? No jah, küpses, see tähendab kuskil seal 35 plus. Jah, naise autorid on nagu... Ma ei tea, et ma oleks, mul on siis alati see tunne, et ma olen kuskil mere peal, kui ma hakkan lugema, et laine tulevad ja lähevad. Tulevad tagasi ja siis lähevad. Ja siis mulle, kui ma hakkasin seda raamatut, kui ma hakkasin natukene kirju mantrat lugema, siis mul oli sama tunne, et mere haigeks ei jäänud. Lained hakkasid tulema. Kuule, aga mere haigeks ei jäänud. Ei, siis sa pead ainult lugema paar peatükki, siis panem. Kuskil mujale, siis võtab tagasi. Siis igali viskama vahepeal. Oi jah. Kas sinu raamatu kohta saab küsida ka, Justin, et kellele sina kirjutad? Sinu raamatud ei ole nagu kirjavormis, nii nagu hetkel on. Sa kirjutad lihtsalt lugejatele ükskõik. Nad ilmuvad, sinu raamatud ilmuvad tihti peale ka inglise keele. Eestlased, ma arvan, nad väga tahtsid seda raamatu. Et nemad armastavad põhimõtteliselt Eesti nii kõvasti. Ja nad tahavad, et palun, Justin, kirjuta midagi Vormsi saarest või palun. Et nii tahavad seda. Ja siis ma kirjutasin nendele, kes armastavad Eestist. Ja see ei ole mingi nagu Justin Petrone propaganda, see on tõeline asi. Ja ma mõtlesin, et see oleks nendele huvitav. Mul on üks naljakas lugu Eesti vulkaanist. Peate ise lugema. Aga ma, kui ma kirjutasin seda, mõtlesin, kuidas tavaline eestlane võtta selle raamatu üles ja istub kuskil ja loeks seda. Ja ma arvan, et see meeldiks nende. Et tavaline eestlane. Kas Mats Hobusega või Markus... Ma ei tea, pankakaardiga. Kui oli siin küsimus selles, et kas Hedikil ei ole tekinud tahtmist laul üles võtta, sina oled ju ka tegelikult muusik. Kas sul folgil ringi käies ei ole tekinud tahtmist, et astuda ka üles? Siis uus bänd alustasid. Ma olin baskitarist põhimõtteliselt. Kas ma tahaks muusikat teha? Jah, folgil siin. Jah, ma igatsen seda. Tõesti. Aga miks sa ei tee siis? Elu... Sa pead taotluse tegema, konkurssi läbima. Ei pea. Siin, me oleme näinud siin tänaväärs mängimas palju muusikuid, kes ei ole mingisuguseid taotlusi teinud kellelegi. Elu tihti käib niimoodi, et tee ainult läheb kitsamaks ja siis sul on ainult aeg, kui sa oled, kui noor Hedvig Hansen oli, ma ei tea, 15 aastat vana kuskil voodis ja läks. Ja mõtlesin, et üks, no tulevikus ma olen laulja ja siis nüüd on laulja ja siis ta peab laulma iga. Ja siis tal ennem ei ole see valik, ta tegi selle valik, kui ta oli noor ja mul on siukene vist sama saatus, et vist kuskil noorus aja jooks valisin, et oleks äga ole kirjanik. Ja siis see on kõik, mis ma teen, olen kirjanik, kirjutan ja siis muidugi mul on see kadetus, et tahaks muusikat uuesti mängida, aga elu ei veel ei pakku võimalust. No võibolla pakub ka. Igal juhul need raamatud, millest me oleme rääkinud, pluss veel kontra minu Läti, on esitluses siis homme Kirsimäe majas, Viljandi Valdor Lasteaia hoovis. Vihmase ilma korral võib minna majja ka sisse. Seal on ka kodukohvik ja kell 10 juba algab Epp Petrone lastehommik oma lasteraamatuga. Kelle 11. tuleb kontra, siis tunni aja pärast on Justin ja siis kõige lõpuks Hedvig Hanson, siis peaesinejana. Jaa, aitäh. Võtab kõik magustoid. Hakkan lainetama seal. Jah, selle lõpulainetuse teeb siis Hedvig Hanson.